sabi rokno borok hai khlai nosto khlai kwlang chwngno. Nok bera rokno bo hai khlai swbai pai kwlang thang. Chwng kwrwi bwsa kosto khlai ang bwsa bwtwino pori rw buini kheto samung tangwi. Hai khlai borok nogo phai hamala khlaio borok chwngno. Sabo? Police TSR rok. Borok twtwi twmani hai khlai phai chwngno. Chwng chwng ma narwkha borok tobe he. Tama yang waisa, yang waisa, yang waisa para para guriwi. Tamo wngkha miya phuru, tamo wngkha sagadi kisa. Chwng miya phuru chini bagano bai aro nogo tongmani se. Olo khe borok phaiye aro police TSR rok phaiye nok bwskango aro boom, gas ni boom sogwi rwo. Olo khe chwng bo kirijagwi nai nogo duar khawi habwi tongkha. Olo khe borok phai nok nok guriwi nai janla rok swbai nai duar rok lathi riwi nogo hapkha. Olo khe nok bising rogo habwi nai bisna chador rok kisa pai chukni tola rogo nai. Nogo khe norok tongmani chwngbo kiriwi nai. Nok nok tola kiri kiri. Nok nok. Chwngno aro nok sing rogo borok rok de hapkha hinwi rok chwngno sungwi kutuk kha ta. Chai tongmani nogo, thaipung chai tongmani si borok phaiwi joto kwbangma police yang bai yang bai gherao rwui phaiwi ani bwsano rom phaikha, gonji rwtwi rom phaiwi hwnkhe hwnkha. Tamoni norok ani bwsa kuno nai kwrwi 18 bosor si kaya khe bo tamo ain si, bo tamo party si, abo kunu to siya, bo tamo party bo siya, kunu siya. Borok tamo kok swngnai, borok hwno nini bwsano kok swng, kok swngnani bagwi si phiyogwi rwnai. Kok swngwi rwno swngdi talanga nangya aro. Tamo kok swngnai bo, tamo kok sanai bo, tabuk nabalo. Bo kunu siya, bo online class khlai tongo. Bono tamo romnai norok? Hinkhe boni dol bo tongo, boni dol bo tongo. Mobile charge rwnani phaimani hwno, mobile charge rwnani phaimani se borokno romwi talangnai. Romwi tase ma talangya, tamoni talangnai? Borok kunu onnai si kwrwi, bo tabuk 18 bosor si kaya kho. 18 bosor kaya kho, bo ta pori tongo. Borok tamo, bo tamo sinai, borok kunu party ni siya, kunu, kunu siya, borokno tamoni romnai? Ekjon ain borok wngwi borok bahai khe nogo nogo twi aswk ottachar khlai man, abo tongya. Bazaro gothona wngo, je jaga gothona wng, o jaga si gunda bodmais khlainani borok romya. Sadharon borok kunu nabalika, kunu siyana borok hai romo, abo kunu onnai, abo khub onnai kwlai, abo chaya, abo hai wngmani. Ano sao, ang sa naiya aswkno, jate abo hai kwlai, abo hai wngmani chaya, nogo nogo chini bwrwi bwsano aswk onnai babe ottachar khlaimani, abo khubno haya, bubagra abono kisa naithok. Ang aswkno sa nai. Kalabon para. Kalabon no, ADC village, Kalabon ADC village. Abo jaga o se tini police TSR bekhe bono omai khe arrest khe tilang thangkha. Khe abono chwng uanao, chwng abono kok salainai, joto chini senior bai phano salainai. Hwnkhe joto Tiprasa dophano ang kok chaini muchungo je bodi khe chini Tiprasa dophano arrest khema baile Tiprasa dophano develop khe maya. Develop ni keha necessary action ladi. Bodi khe borok no na Sukanto Noatia na ugroponthi, na bung keha kuno sontrasbad srishtikari, abo maha bo ya, bung keha government ni serviceman, abo government ni serviceman khe tongno naimaya khe bini o phaiye bono romwi twi nang. Hambai. Sorry. Do hambai, puila o chini Kok Tripura ba chini news channel tongnai rokno. Tini ang Gorji amchaini Kalabon ADC village o phaiha. Miya boro jagao political ni issue twiwi bulaiha ba jekunu ekta gondogol wngha, abo jagao police proshashan rok phaiwi public rokno ottachar kha. Tini chwng sobse uanamo khe bosi je chwng khupo maio Kalabon ADC panchayat o chini Sukanto Noatia. Bo keha government service. Bo kono political leader rok ni. Tini bini bwsa aswk chwrai je bo nogo bini bwsa bai thwngwi tongo, abono police rok TSR rok phai bono arrest khe twi nang tha. Tini Sukanto ni bihi bini bwsa matro 2-3 mas no twiwi tongo, onek dukho kosto kaiwi tongo. Bini kwma oporadh. Babu no ang sinio kaham khe do, nini babu no ang sinio, nini babu no khani do, tini phaiya bo khana phaiya no. Oh, tini bo 4ta ni poro phaiya no. Chwng nai tongo do, ta kabdi, ta kabdi. Bubagra chwngno nai tongo, bubagra tongo do. Do, do. Kono wngya, bubagra chwngno naikol tongo do, ta kabdi. Ano khe bose phainai, phainai. Bubagrano chwng bo message rwnai, bubagra chwngno naiwi tongo. Chwng bubagrano nainai borok do. Ani suk pai khlai no sok painai. Sok phainai, tini no sok phainai sarigo do. ছোট princess, princess. No, mana de handshake. What is your name? What is your name? Bumung tamo? Tati Noatia. Good. See, teeth also broken. See? Okay. Ang to kaitor mono sasinai, je nuknai sinai rok si sama sinai, ang bwrwi borok lekha bo kwrwi, pora bo kwrwi. Ang to sao, norok ponchayat o jemon tamo ani nok hugo twmani aswk oityachar. Jodi ani bwsa jodi chalak tongo hwnklai, tiyasa rokno miya phro ri rok sichigwi nai he oityachar khlai hwnkha hwnklai tamo wngkhamung. Siriklai kablai tongo, o masa kulum kirijakmani jibono hai wngya. Kusu waisa lumui, lumpraini hopung lumjak. Hwnkhe horo sida baimang baimang phailai ko chimchima phaijak. Hwnkhe bono ang bamwi nai. O bukhri je akon nogo twlangwi nai twnwi rikha. Hambai. Tak apatot bono rok tabuk final samung nang. Bumani si, bike bo maya, borok bo maya. Ang jotono sabai tongo. Aro video footage to kaisa tongo na. Mane buma onek mane chesta khlaikha ani mane. Hello. Sadi, khwnai tongo. Sadi. Aro gothona khlaikha ani angsala-no, ubo chakri khlainai no punjo romwi twlang thangkha nok chini. Sabo, nok bisingni. Sabo? Police, police rok. Bumano punjo dagar bai twlang, kwlangwi mungko rok kubui twlang thangkha. Yasku rok. Chwng dogan. To ang khemo le, nang khomota saya sa le painai se. Ang to mangnai jang obostha. Ang bono puja manana ba. Ani bwsa bo ang dong ya. Bwsa chakri khainai bwsa. Nwng bai tong tai bo malai bai nai phai sinai bai do. Bwsa chakri bwsa kha ya. Bo bagan aro phaina bagan. Bwsa chakri thangkha. Bwsa pai jani. Bwsa phai bwsa mai bwsa ya. Sudu ano mang si rukhreo. A wansa tiya saro gutma hen. Oi tara doro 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 hwnwi sudu ano mang rukhreo. Hwnkhe borokni yakni. Chwng miya phano nukha, police romnai mani, Sukantoni bihi, Sukantoni bihi bai kok sanai police romjak bono. Tamoni romjak bo chwng kisa kok salainai. Acha, tamo wngkha kisa sagradi. Ang to dogano thangmani si. Aboni pore to aro twma wngkha, abo to ang siya. Hai phano bo phaimani si romjago hwnwi khwnao. Oro lamao si romjago hwnwi khwnao wngkha. Aro to bo khuri tongmani. Bo dogano si thangmani. Bini aro dokan tongo. Bazaro. Tabuk jora bo bai kok saka da norok? Bo bai kok ma saya. Bono phone khwlaimani receive tei khwlaiya. Oro bui gondogol wngo hwnwi khwnakha, hwnkhe chwng nogo kwrwi ba call khaikha, call khaimani si receive khaiya tai. Tabuk boro tong bo? Kwbangma call khwlaikha. Norok da? Receive khwlaiya. Tabuk boro bo? Tak bo thana o hwnwi khwlaikha ta sakha, hwnkhe oro thangkha, nokni borok rok thangkha, tobo bono malai riya borok rok. Thanani borok rok, nokni borok bai malai riya. Tabuk nwng toma samani muchungo kisa? Bo kuno khwlaimani si kwrwi. Yakar. Prai prai khe sadi. Bai. Sadi, kono sadi. Sadi. Tiprasa borokni hamkraini bagwi bubagra chini loge tongo. Tamo sanai nwng sadi ba kisa? Tamo message rwnai sadi? Rima sadi. Omono tama khlaina nangnai, tama khlainani bagwi. Tama khlai khe kaham wngnai. Tama khlai ang ani bwsaino phirogwi tongmanai, ang abo naio. Abono jekhe phano ang khlai ma rwnai hinwi sadi. Acha. Romsa khairama songsa namjak khato song abo tong. Kokila Marak chini bai. Tini bo Tipra Motha kheo ba oino party phano khetho jekono somoyo. Bortomano bo tini bubagrano hamjagwi chwng abo Tipra Motha o join riha. Hingke Tipra Motha khemani oporadi je naidi bini nok joto phai paiha. Mami hingke obo jaga o kuno borok bulai pho bulaiya, tok pho toklaiya. Sudu tarif police TSR rok phaiye borok nok rok phaiye bisingo joto nosto khe paiha. Bodi khe mo chini 19 dopha jate ST tongnai. Ang borokno kok sai ri naio. Bodi khe ma situation no naidi. Na borok twi kuno jobab tongo, na kuno maha borokno proshno bo khiya. Directly phaiye bo naidi. Bo khe gas bun. Para para haye. Na ki oro ugroponthi tongo, na oro kuno samung hamya tangnai tongo. Para para haye bodi khe gas bun riha. Gas bun rikhe para ni borok kriye sababik dorja janala bondo khe riha. Hingke bondo khe rikhe police rok abono issue kheye TSR rok abo doka rok sphaiye abo bodima nok rok busiye msing haye jekono bani kha thwimo bani pusemo bani mwtai emonki Probhu Jisu ni photo porjonto sphaiye police rok prosason rok abo digi sphai bono bari khe mane strongly oppose khaio. Tripura rajyo bo bukti dima sorkar cholaiye tongha. Tripura rajyo chini ST ba chini tribal 19 dopha tongnai rok sbono asaye tong ba police department no jara tongnai ba TSR o jara tongnai prosason no safe security rini hiye tongnai tini para msing msing no haye bodi khe nam proshno kheya mani borokno bumo bai tongmo bai gas bun rimo bai abo kuno chini problem solve wngya wngnai. Amo yang prosason no request khenai and state government no bo request khenchuo je nwng abo jaga o directly lathi charge ba buya mani ba gas bun riya phano chini public sorolota borok nwng borok no jodi se kaham khe bujo khe bodima situation phaiya wngkha mo. Hingke tini bo para para haye je para ni nok no phaiha janala kakhaha bwrwi bwsa rok kwnwi chukhe tongmano jaga o pho borok haye ottachar kheha abodi khe tongmani jaga o se moni tong hingke bekhe bono problem solve khenai. Ami government no jara tongnai nang naini mtho tini bo je chini mma mpha mutwi kraiye kaiye sanai abo burchuk phoni ni mma abo bura phoni ni mpha se special nwng bono chongnai nangnai ang BJP hinkhe ta tordi abo BJP le nini forever kwrwi abo nini society se nini forever tongnai nini society no romna mani mma mpha respect khe ninthu je leader o tongnai sudu political o torok yamani jati dopha jate kuno danga wngya ma dingkhe jatigoto danga wngya ma dingkhe samung tangdi political no tore jati danga ni sristi kheni ta naitho. Hambai. রাষ্ট্রীয় সন্ত্রাস হচ্ছে পুলিশের তরফ থেকে। পুলিশ যেভাবে এটারে মানে শান্তিভাবে সলিউশন করতে পারলো হইলে, কিন্তু পুলিশ এটা করছে না। করছে না। জিজ্ঞাসাও না ইয়া। পুলিশ কারোরে কোনো মানে কথাই জিজ্ঞাসা সময় দিছে না যে কি বক্তব্য, কি আসল বিষয়, পঞ্চায়েতে কি হইছে না হইছে। পঞ্চায়েতের ব্যাপারটা পঞ্চায়েতে থাকলে সবচেয়ে বেটার আসলো, কিন্তু বাড়ি ঘরে যে এখানে দুটো মেয়ে আছে অপ্রাপ্তবয়স্ক, তাদের বাড়িতে এভাবে পুলিশ প্রশাসন আয়া মানে ভাঙচুর করাটা কিন্তু আমি ব্যক্তিগতভাবে এটাকে মাইনা নিতে পারি না। এই বাড়িটা আর যারা সুস্থ মানসিকতার লোক থাকবো, যে কোনো পলিটিক্যাল পার্টি হোক, বিজেপি হোক, তিপ্রা মথা হোক, কংগ্রেস হোক, সিপিএম, যে কোনো পলিটিক্যাল পার্টি, যারা সুস্থ মস্তিষ্কের লোক, তারা এই ঘটনাটাকে কেউ সাপোর্ট করতো না। কারণ পুলিশ কালকে যেভাবে এটারে মানে ট্যাকেল দিছে, ট্যাকেল মিন্স নোংরামি করছে পুলিশ, এক কথায় এটা পুলিশ একটা নোংরামি করছে। এই ছেলেটা একটা এ বাড়ির ছেলে, অনলাইনে পড়াশোনার লাগি একটা মোবাইল কিনছে, কালকে হ্যাঁ একটা ফটো তুলছে, মোবাইলটা নিয়ে গেছে। তো এটা তো ঠিক না, না? আর পুরো, এখন তো স্কুল টুল সব বন্ধ, এখন কোনো মোবাইল দেওয়ার কোনো খবর নেই। Bono si romwi twlangan nai mani, erpore bono jwng mangni cholaijagwi kabui nai se sano dakkarwi nang narwgwi ri rikha. Ro ni borok bo romjak kha hai khe. Romjak romwi twlangan. Online o. Ekdom daga mushkil oi thang. Obostha kwrwi ani bwsai, ani bwsai lui bo tong, bura si bo. Boni mungsa oinai kwrwi. Bo ponchayat bo thangliya bo. Ani gothna bo siya bo. Bo ponchayat bo thangya borok se. He, thangya bo. Nobo si thui tongo. Tamo bumung? Bo si nungjak. Tamo singkamo? Naru. Naru. Naru Debbarma. Debbarma si. Jaisilwngmani tin di jai di kajak bo nung si tong. Mai twi chaya. Bujak no nokno sagri kisa. Buma le buya tama khe ano khe check khai kha ta, check khaiwi norok bo slim rok bo naituk kha, mai dorok bo naituk kha, chuki khat rok bo naituk yakung nini salam tikhlai rok phai rok phai. Hwnkhe ani bwsala samung tangna thangjak elongo, doctor chalong thangjak nok kwrwi samani se. Twmani hwi tong nirok, nirok hwi kharwi rohor. Dati tisti khlai di hinwi. Hwnkhe ani borok da abo sanani chini borok da. Chini borok no Debbarma. Hwnkhe ani bwsaino tikhlai kha, thwi tongmani tikhlai ma si longi kanjak kanchwlwi kwrwi. Ei longi khukdi, longi khukdi. Longi khukdi. Hwnkhe twmani longi khuknai ba langta si khaini borok hasing tongo. Absio chwraini pant no si. Ole omono kandi hinwi yaphai rwo ani bwsaino. Hwnkhe ba ani chwraini pant si yang sakha ta. Abo se ani salangno. Aswk sengmon sama daga mungkiri ana kila hai khai. Do, do, do. Ang bui khiklai phano tongtho bubagra chono khiklai ya do. Bui bujak phano tongtho bubagra chono buya. Bubagra obono joto wansugwi chono rohor tongo. Ani bwsano joma twlang thai bo office thai borokno. Abono ma salai nai, bichar manai nai, bono justice manai nai tong tabuk. Bo chakri si khlai tong bo, phungo thako thani. Tamo post o chakri khlai? Abo DM o treasury o. Okay, okay. Do, okay. Jang ba tang sa ma si se ko, bwsa bai kok salai. Bwsajwk bai kok salai tongo muri lai. Ang no thujak. Bono nwng kok sanani nwng kari se bono twlang thang, thawari kuri sao tong. Aswk ang omo se ano se daga mukri tong kha kene ano. Bukhna. Ano ang oro phaikha khe ano jema thang rwkha lathi obo khlai da ano. Khitar kha. Hwnkhe bo office khaina borok phai office thango sari phai. Bon chuma borok kha. Hai himo jano. Mai sum sa ko office khaina. Sabo butharjak nono, sabo butharjak. Ha? Sabo butharjak nono. Saba? Sabo. Buri ro. Buri, buri, buri police. Sosawi ano. Oh, borok kotor hamya. Hi, tama bo song khanai lani. Tini phungo de bujo. Are miya horo, miya horo. Tamo yakung yakung ha tama khayo. Kamchi rok sipai tama khayo. Buri police rok mai khe buo. Abo police rok khe borok no se Gorjini de phai. Gorjini tai Udaipur ni. O khumni rok no phungo. Abo nini medical hwnkhe sabo dai nai hwnkhe? Borok tabuk borokno dai ma khanai ble. Ani tamo murkho marka phasar bai tongma khaijak no. Ani kusan kagos potro bai hajak. Tamo kagos? Boni kagos rok. Document. Joto kisu kagos no. Abono ang sengma thana riya. Ang jang dago mukri. Acha, bo chakri khaimani document no twlang thango? Tamo kagos no. Boni kagos no. Sob somoi table saka tongo. Kusuni, Sonjani. Sonjani. Tamo document twlang tongo miya sastho kendro o. A corona tika rwjagwi nogo phainai bike kaui phaimani si borokno si bike ni soklai rok romwi twlangwi thangkha ta Sukanto Nuatia no tabuk Udaipur o. Dai toni kha. Ehe, uko boni bwsala. Bokhlai corona tika nanani hwnwi thangmani si bokhlai naikha ta tamo wnglai aro hai hwnwi kisa naima bai si bo nogo phai phuru kiphilwi nogo phai sinai bike ni romwi soklai narwgo. Bike o tinjon tongmani, bono masa soklai narwgwi rwkha. Ba sono chini imtwi rokno kisa phaiwi naiphai kwlai hamkung mani ta swngba. Hai kwlai ma tongpai kha taman. Horo kwlai bo ma thuya, police TSR kwbangma ka phaikha. Thumung kwrwi chamung kwrwi, chwng aswk kosto khlai tei tongmali. Tamo khlainai no. Chini bubagra phaiwi tabuk jono omono bujogwi kwlangthung, chwng aswk kosto khlai tongo. Chwnglai chini bubagrani bagwi hinwi chwng usuk khlaimani tini usuk sasti kosto manwi tongo. Tabuk chini bubagra phai sono nai phai nung. Bwsa chakri khlaina bwsano bahai khlai. Bumano bunai tongnai buma choliya. Chwrai bwsa chikon chikon rokno poito nokni soklai pai twlangwi thangkha miya phoro. A ponsen gandani chwrai rokno. Borok ki, borok siu diba. Buma rok kwbagwi rok tongmani, bumani khaklamni segi rok twlangbai thangkha. Omo hai khlaiwi, khlaimani le ang jekhlai selengjak kha BJP rokno. Ang thupano thwito, ang dorkar khe thwi phano rwnai. Tobo ang chini bubagrano ang yakhe. Ang BJP ni uporo usuk khlai selengjak kha, usuk khlai ang borokno naislejak kha. Bono tamo khlai, tamo khlainai sorkar rok naithok. Ang usukno sakha. Buma burino bo bunai tongnai, kosto khlainai, bwsa chakrino bo kosto rwnai. Buma burino bo hai khlainai. Bwsa kosto khlai chakri khlai phaibo. Bwsano bo twlangnai, bumano bo bunai tongnai. He? Aswk ottachar. Nani sago phan tongo, ani sago tma tong. Bono borok sono phario hwnwi mano hwnwi isuk jora khe sasti kosto nate tongo. Eno si choliya, bisima hamya, yakung choliya ani. Je mano thiyam sajaya ka hai. Chwng to ma jota samani o rega samung rok tai buphuru rok ongnai hwnwi se chwng swngani thangmani. Abo se chwng thangmani nungma le ponchayat secretary uko BJP songni borokno phone khlaiwi. Chwng asi aswk yakho borokno twinai phone khlai se chwng bai hamla khlai rwi tongkha. Hwnkhe chwng taratari khlaiwi kiriwi nai ongkhorwi thangkha. Ongkhorwi bo chwng kwdwngma tongkha baireo. Abo se olo borok tophano chwngno hamla khlaio. O ponchayat secretary bo twma hin chwng borokno swngkha ta. Twma chwng kok swngma le norok saya chwng bai kok. Ponchayat secretary ni bumung twma? Ponchayat secretary ni mung si maya ang. Confirm da. Bono main soitan ponchayat secretary. ST de na SC? SC si. Hwnkhe a ponchayat secretary ni kok swngma le pwngya. Aboni pore hwnkhe chwng ongkhor paikha. Ongkhorwi chwng sodosyo rokno hwnlaikha ta, borok chwngno le guarantee khlaiya. Tamo wngwi tini borok hai khe BJP ni borokno bo khobor rwi twi phai. Phaidi chwng borokno tala rwi tonnai hinwi se chwng tala rwlaimani. Abo se olo le borok twma khlaikha, TSR bai police no tukha khobor rwi. Hwnkhe aboni swkangbo chwng waisa hayung lai phoro je police rok phaimani chwngno bujogwi akhonwi se dawi rok kwlangwi thango ponchayat o. Abo se miya le o police rok phai kunu kok se saliya chwngno, kok se thaisa swngya. Sudu TSR masa, TSR ni dui tara deno tamjani bo, bo phai twma hin 2 minute ni bisingwi ponchayat mat khali khlai rwnai de hinwi se hino. Hwnkhe no maro maro hwnma loge loge waisa bukhuruk paiwi bwrwi chwla je tongmani jotono bukhuruk ka. Ano si tinjon TSR ruphreka hospital o dai rikha ano, hospital o thangwi si ano ang yok sio. Hwnkhe hospital ni okhorwi phaima le taibo hai hai ano taibo tinjon TSR ruphrewui longa rogo kwlma kwlaikha. Norok omo hai khe je tala berepna decision namani to norok samung maya, norok kam maya ni bagwi de. Samung rok tang rwya borok. Hwnkhe tabo norok chaya nokhong ni borok wng tei tei, ADC ni kami ni borok wng tei tei, omo hai samung maya rokno sorkar no tamo sana nai. Omo no cha de chajak kok wngkha se. Hwnkhe taibo chajakya ni bagwi no to chwng tala ma rwlaikha bwle, chwng gorib borok, bikhra borok, chwng bahai khlaiwi cholenai ba samung homung maya hwnkhlai. Aboni bagwino chwng borokno joliwi ni tala rwkha ta. Borok mang hai khlai ponchayat o samung tanglainai, homung tanglai, chwng le bikhra borok masi machaya, masi ma nwngya hwnkhlai chwng bahai khlai cholenai, bahai khlai tongnai, bahai khlai chanai. Hai hinwi nai se chwngbo, chwng bwrwi rok palta buma motha kisa tonglaimani, hwnkhe chwngno tala rwi rwkha ta. Abo se jono TSR rok phainai swprak buprak khlai phaikha. Hwnkhe aswkni mato